tongnai rokno ang koinai, nirok chubani muchung khe chini takhukno chuba khaidi. Tabuk chwng bono chwng hingwi lenglaijak, sal hatwi hatwi o chwng kisa jugalaimani tongo. Bono tabuk chini omo Matabari Block Committee ni, 7 Executive Committee ni sodosyo, chini takhuk Songkoram Noatia, bo chwng kisa khangmanno chini takhukno yapharnai. Chwng phai nugui nai, tongmaliya nugui nai, chwng bono collection khai tabukno nugo, bono chwng ja chubamani. Dara chwng uansuknai do, chwng jangmani tabuk ko. Done. Long live Tipra Motha. Long live. Phari yang phunukna nang amla talula. Uklok de no. Tamo nini uklok ni tamo boro jaga ni sungka. Nung uklok da. 32 Matarbari area o bigoto 5 bosor kasakasi oro khomota tongnai rokni dol Biplab Kumar boni area tabok lamani obostha naidi. Tiprasa jati rok bai khe hing tongbai, twi ni obostha kwrwi, current ni obostha kwrwi, lani obostha kwrwi. Omo hai khe batpar gos. Joto bono it no phali chakha. Abon tang khe tabuk, tabuk ni. Nangya. Oyang yak khoroknwi romdi, oro twi phailaina. Leila ha, leila ha. Daily, daily door to door khaimani leila ha. Yakung yak rok rwbai bai le, bura ra la ha ba. Ai phang o ya khe je thuya sak.